Toi, tu me vas bien. Comme la nuit, comme le blé la nuit, et mon cahier de mer. Comme la plage froide et grise aimée d'un long hiver qui aurait cru en elle. Tu me vas. Et je vais mon sentier au devant. À la crénue je te parle. Tu déchiffres mes mots. Ils avancent. Le chemin nous prolonge, et les flaques et les traces d'argile sur le ciment blessé. Nous avons nos témoins. Le monde est plein de petites rues où je ne vais qu'avec toi. Paisible et forte, nous marchons au milieu des pavés et notre ombre unique fait remonter le temps. Dans les petites rues bien à nous, nous nous tenons par les yeux, par la main, par le cœur. Il nous arrive de cacher nos poings dans nos poches communes et de courir comme ça en éclatant de rire. Les petites rues qui ne sont qu'à nous jouent à cache-soleil dans la ville. Elles savent que la tiédeur habite nos vies, par-delà l'incendie. À toi, les petites rues qui nous veulent. Tu ne sais rien encore du chagrin qu'il te faudra laisser sur tes traces, lorsque le temps du voyage aura sonné et qu'il sera vain de héler les amis de passage. Parce que la fête, peu seront venus, trop tristes déjà du vide et de l'absence. Tout voyage est un risque, toute nature s'en défend. Et lorsque tes pas ne seront plus qu'un étrange souvenir au milieu des splendeurs de l'ours, tu sentiras en toi gagner l'ombre des pierres, des statues familières que tu croisais parfois, en remontant le temps. Qu'elle laisse entrevoir un peu d'elle-même ou du ciel. Vous n'irez pas du même côté. L'été dernier, le chêne centenaire planté par je ne sais quelle main au fond de notre jardin, à moins que ce ne fût l'œuvre d'un écureuil, a vu mourir en nous ses feuilles lobées. Le fermier à qui appartient le champ en contrebas avait déversé à son pied du poison. Le chêne ombrageait son champ et il a préféré le faire mourir. Il a eu l'audace de me le dire, ainsi, debout sur le seuil de ma porte, quand je lui ai demandé de venir voir le chêne mort. Je savais que vous refuseriez de l'abattre, madame, alors je l'ai fait mourir. Mon père était fermier, monsieur. Un fermier d'un autre âge. Jamais il n'aurait commis ce crime. J'ai refermé la porte. Qu'elle laisse entrevoir un peu d'elle-même ou du ciel, vous n'irez pas du même côté. Les peuplades étaient à la recherche d'un lieu. Sitôt qu'elles découvraient un endroit, près de la mer ou dans les plaines, elles l'avalaient. Bientôt les contrastes perdirent leur force. L'eau ne s'entendait plus que dans les puits. Les couleurs du jour et de la nuit venaient des maisons, de l'éclat d'une écharpe. On dut être attentif au moindre craquement de phalange qui semblait être l'écho du déplacement des plaques. Vie souterraine, dirent les uns, comme si le lit avait encore un sens. Vie dans un autre temps, comme si les années polissaient encore la matière, la faisant ainsi résonner. De quoi ? De quoi ? Belle et cruelle Afrique. C'est dans la mémoire de cette Afrique-là que je marche. L'Afrique qui chante en moi son chant nègre, son chant nu. Le chant psalmodié qui berçait mon enfance dans l'ombre généreuse d'un manguier ou d'un haut fromager. Je marche sur un tapis de coquillages écrasés, bien cambré dans le large boubou coloré que j'ai resserré à la taille. Semblable aux femmes d'ici, les fières sénégalaises aux yeux de lune, aux dents de perles. Savent-elles, ces longues femmes à la grâce végétale, que le grand poète Senghor les célèbre dans des vers merveilleux de délicatesse ? Femme nue, femme noire, vêtue de ta couleur qui est vie, de ta forme qui est beauté, j'ai grandi à ton ombre. La douceur de tes mains bandait mes yeux.